Hi, is Misha Dervla agus is imar rugby mé le chuig go mún. Tá míid chun roiintmhais gillan a rugby a cleachta le chéile. In nómh tá míid chun díriú isteach ar graime áil ar an léróid ard. An bhfuil sibh rig? Solí dhéana méid éonach líocht tá sé tharbheith tábhachtach taobh suas. Ar aigling. Chun an scéal seo a cleachta cá an léróid os le ceann agus an sin léim ó chosamháin le an glúin eile os le cór chun tú féin a chosint. An sin, beargraim ar an léróid isteach chuig de corp cosúla seo. Má sibh, anis tá scill nua againn le tuairtling ar an bhorc.